Chini by baksa mui lokrik. Nung I-50 klai yoglak. Nung Congress klai yoglak. Ini kisah sorry hami apano. খুব দুঃখ বিষয় গিনাই kisah ang media buskango fainani nangka joto Tripura hastay ni Tiprasa rok ni bagai kaisa siang tini ang media paisio Tiprasa rok asukhe khlaijak takono sengkha siako suibe baksa pano seng dam kwruikha Tripura sarokni nirok nuk tongo si tongo gyan ganang buddhi ganang gobang Tripura sarok neta khai tongo montri khai tongo MLA khai tongo haifano tau phano Tiprasa ni bagai khoroksa phano wansuknai kwrwi masamuknai MLA montri hwnjanai rok Tiprasa ni bagai samung kaham khlaikhe bonoke hamya sawi bengayo aboni bagai Tiprasa rokni thangsa kwrwini bagai sui bai baksa sung mulok khlaijak leia aboni bagai ang kisisa tini ang mapaika lai thangnai takhuk Chini pani sagoro Chini fireman takhuk borong ganang Biswajit Dev-Burma butharjaka wansabai sal kwthang dress sumjak haifano buthanai rok tabo kono criminal no ramjayako but Chini Tiprasa khoroksa boni nokni bossari tonmani sui masa butharma bai loge action ajak tongkha wansukdi Tiprasa rok sungtwi bwkhlaijaknai tabuk phano ramjayako takhuk Biswajit Dev-Burma no butharnai Chini takhuk badar jomatiya boni nokni sui butharmani loke sapta kaisani bisingo action nakha khub kaham message koi MLA montri Tiprasa ni bagai bubagrano kwbangma bengayo bubagra tam khlaimanai saisongso kubun dofani borok kebengya chungbai chungso kebengo tam khlaimanai takono siako takhuk taibo khuksong khub sorry hamya phano ang tini ang mapaika okarani bagai nai Chini Chini by baksa mui lokrik sui bai baksa mui lokrik aboni bagai kajan takhuk taibo khuksong khlaidi neta netri khlaidi MLA montri khlaidi গণতন্ত্র haifano or kisi samuito khlai de nang BJP khlai yoglak nang I-50 khlai yoglak nang Congress khlai yoglak nang Bamfrong khai yoglak nang Tiprasa khai yoglak nanglai phulkhe porichoy khe omobai boni bagai wansukna nango takhuk taibo khuksong belai dukho nango sorry hamnya haipan mapaika thane bubagrani
mungoi jara Bangla channel haime saka tam khlaimaka fire khlaika PS brum brum tama khlaimaka kun kichu khlaimaya romjagya jinke romjago bonus wansok di takuk tai bokok som tam khlaimanai kun kichu khlaimaya ang tongmani nokthai achuni mu tabukon anbung khayako bobishoro tamungnai kepno siyako teibo kaham samung khainani ke bengai di aboni bagai takuk teibo kuksong mokol piogoi wansok oi naidi mokol kholoboi wansogoi naidi chintani bisingo suchinta khainai de nini bo tongnai busa butui nini bobishot ni simina engla jara neta netri khlainai rok niroktui koi bosor khainai nini busani jara ke kono kichu khaimagla kono kichu khaimagla boni bai dukhono takuk taibo kuksong जों सैबो baksa kwruikha asukno hambai।